Tal setim an, ai dîs dal cuint mês, a rivarin un trop di anzians di Israel par interpelâ il Signôr e si sentarin devant di me. In chê mi rivà la peraule dal Signôr. Fi dal om, fevele ur ai anzians di Israel e dîsiur: Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Sêso vignûts par interpelâmi? Pe mê vite no mi lassarai interpelâ. Sentence dal Signôr gno Diu. Vuelistu judicâju? Vuelistu propit judicâju, fi dal om? Fasiur cognossi li porcariis dai lôr vons e dîsiur: Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Cuant che o ai sielzût Israel, o ai alçade la man e o ai zurât pe zarnazie di cjase di Jacop e mi soi palesât a lôr te tiere di Egjit. O ai alçade la man zurant cussì: Jo o soi il Signôr vuestri Diu. In chê dì o ai alçade la man zurant di fâju saltâ fûr de tiere di Egjit, viers di une tiere che o vevi splorade par lôr, là che spissulave lat e mîl, la plui biele di dutis li tieris. Ur ai dit: Ognidun che buti lontan dai siei voi i idui stomeôs, che no si magli di sporcetât cui idui dal Egjit. Jo o soi il Signôr vuestri Diu. Invezit lôr si son rivoltâts cuintri di me e no àn volût scoltâmi. No àn butât lontan dai lôr voi i idui stomeôs. No àn bandonât i idui di Egjit. Alore o ai decidût di struçâ le mê rabie parsore di lôr, di sbrocâ parsore di lôr la mê fumate te tiere dal Egjit. Ma, par efiet dal gno non, o ai fat in mût che nol vignìs sporcjât devant dal forest, là che si cjatavin, stant che e jere pandût devant de lôr muse par fâju saltâ fûr pe tiere di Egjit. E cussì ju ai fat saltâ fûr de tiere di Egjit e ju ai menâts tal desert. Ur ai dât i miei comandaments e ur ai palesadis li mês leçs, che chel che lis metarà in vore al vivarà. Ur ai datis ancje li mês sabidis, par che a sedin un segnâl fra me e lôr, e si ricognossin che jo, il Signôr, ju fâs sants. Ma la cjase di Israel si è rivoltada cuintri di me tal desert. No son lâts daûr dai miei comandaments e a àn butadis di bande li mês leçs, che tignîlis di voli i dan la vite al om, e a àn profanât une vore di mês sabidis, e jo o ai decidût di struçâ parsore di lôr tal desert la mê rabie par fruçâju di fonde fûr. Ma par efiet dal gno non o ai fat in mût che no vignìs profanât devant dal forest che ju veve fat saltâ fûr su la lôr muse. O ai alçade indaûr la man zurant tal desert di no menâju te tiere che ur vevi destinade, che spissulave lat e mîl, la plui biele di dutis li tieris. Parcè che a vevin butadis di bande li mês leçs e no erin lâts daûr i miei comandaments, a vevin profanadis li mês sabidis e a jerin lâts daûr dai idui dai lôr cûrs. Ma il gno voli al à vût dûl di lôr, dai lôr fruts, e no ju ai svinidrîts di fonde fûr tal desert. E dopo ur ai dite a lôr fîs tal desert: No stait a lâ daûr des leçs dai vuestris vons, no stait a meti in vore li lôr regulis, e no stait a maglâsi di sporcetât cui lôr idui. Jo o soi il Signôr vuestri Diu. Lait daûr dai miei comandaments, rispietait la mê leç e metêlis in vore. Santificait li mês sabidis, che a sedin un segnâl fra me e vuatris, par che si cognossi che jo o soi il Signôr vuestri Diu. Invezit ancje i lôr fîs si son rivoltâts, no son lâts grant daûr dai miei comandaments, no àn rispietadis ni metudis in vore li mês leçs, che l'om al vîf se li rispietarà, e àn profanadis li mês sabidis, e jo ai distinât di struçâ la mê rabie parsore di lôr, di sbrocâ la mê fumate cuintri di lôr tal desert. Ma o ai tirât indaûr il gno braç, e par afiet dal gno non no ai fat in mût che no vignès portât denant dal forest che ju veve fat saltâ fûr presince di lôr. O ai alçade però la mê man e ur ai zurât tal desert di sparniçâju framieç dai forescj e di dispierdiju pal mont. Parcè che no àn metudis in vore li mês leçs e no àn volût savê dai miei comandaments, e àn profanadis li mês sabidis e àn voltâts i voi viers dai idui dai lôr vons. Alore ur ai dât parfin comandaments no juscj e leçs che no dan la vite. Ju ai fats mangjâ di sporcetât cu li lôr ufiertis di consacrazion di ogni primarûr par butâju jù te disperazion, parcè che a ricognossin che jo i soi il Signôr. Par chel feveligi a la cjase di Israel, fi dal om, e dîsiur: Signôr, Signôr gno Diu, al dîs cussì: Ancjemò une altre robe. I vuestris vons mi àn blestemât, rivoltantsi cuintri di me. E pensâ che ju vevi menâts te tiere che vevi zurât di dâur cun tante di man alçade, ma lôr le àn viodude ducj i zûcs alts e ducj i arbui sfoltîts, e a son lâts a fâ i lôr sacrificis e a àn puartadis li lôr oblazions tomeosis e a àn metût i lôr bon odôrs che plasin e a àn fatis li lôr libagions. Alore ur ai dit: Ce isial chest cit alt che o bateis tant? E si clame Bamà, ancje in dì di vuê. Po ben, disi a la cjase di Israel: Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Vuatris si sês maglâts di sporcetât sul stamp dai vuestris vons e si sês fats doprâ dai lôr idui, esibint li vuestris ufiertis, consacrant tal fûc i vuestris fîs, si sês maglâts di sporcetât cun ducj i vuestris idui fin in dì di vuê, e jo o varès di lassâmi interpretâ di vuatris? Pe mê vite, sentence dal Signôr gno Diu, no, no mi lasse interpelâ gran. E ce che vuatris o vês tal cjâf nol à di sucedi, ven a stâi ce che o lais disint: o deventarìn compagns dai forescj, compagns di chês altris tribûs de tiere che prein il len e il clap. Pe mê vite, sentence dal Signôr gno Diu, o regnarai sore di vuatris cun man sigure, cun braç tindût, cun rabie discjadenade. Us gjavarai fûr di mieç dai popui, us tirarai dongje di dute la tiere, là che us sês sparniçâts, cun man fuarte, cun braç tindût e cun rabie discjadenade. Us menarai tal desert dai popui, e li us judicarai muse a muse. Come che o ai judicâts i vuestris vons tal desert di tiere di Egjit, cussì us judicarai vuatris. Sentence dal Signôr gno Diu. Us fasarai passâ sot dal gno baston e us menarai sot il gjôf dal gno pat. O metarai di bande chei che a son cjavestris e ribei cun me. Ju fasarai saltâ fûr de tiere là che a son a vivi, ma no rivaran te tiere di Israel. Cussì o ricognossarês che jo o soi il Signôr. A vuatris, cjase di Israel, il Signôr gno Diu us dîs cussì: Ognidun che al bute di bande i siei idui e E no stait a profanâ plui cui li vuestris ufiertis e cui vuestris idui il gno non sant. Propit su la mê sante mont, su la mont alte di Israel, sentence dal Signôr gno Diu, in chê tiere mi servissaran ducj chei de cjase di Israel. Li o sarai content di lôr. O cirarai li vuestris ufiertis, li vuestris primiziis e dutis li vuestris robis consacradis. O sarai content di vuatris come di un bon odôr che al plâs. O sarai content di vêlus fats saltâ fûr dai forescj, di vêus tirâts dongje di dutis li bandis dal mont, là che o jeris sparniçâts, e midiant di vualtris o sarai ricognossût sant devant di ducj i forescj. O ricognossarês che jo o soi il Signôr, cuant che us menarai te tiere di Israel, te tiere che o ai zurât di dâur ai vuestris vons alçant la man. Li si ricuardarês de vuestre condote e di dutis lis voris che si sês maglâts, e o restarês cu la muse avilide par dut il mâl che vês cumbinât. O ricognossarês che jo, il Signôr, us ai tratâts cussì par afiet dal gno non, e no seont la vuestre condote orende e li vuestris voris sporcjis, cjase di Israel. Sentence dal Signôr gno Diu.